Emak udah dibilang Udin nggak tahu. Wah, sialan. Itu bukan berarti lu udah ngasih tahu. Gimana lu mau ngasih tahu ke gue kalau lu sendiri kagak tahu? Sekarang lu tahu apa kagak itu tas siapa? Tuh kan, emang bener mak lupa. Emang mak pikun. Heh, anak bloon. Itu berarti tasnya si Fitri. Soalnya tadi siang si Fitri cerita sama emak kalau dia habis kehilangan tas. Duh, beda kayak emak. Kalau emak nangis, bikin Udin pusing. Kenapa nih Mbak Fitri nangis? Ah, Mbak Fitri nangis gara-gara cintanya ditolak sama Mas Udin ya. Bukan itu. Fitri habis kemarin. Kembalinya. Apanya yang hilang Mbak Fitri? Kayaknya utuh. Kantor polisi. Lu pasti mau bilang kalau gue cowok paling ganteng di komplek ini, ya kan? Ah, lo bisa aja lo, Din. Ah, ngaku aja, Klis. Dari ekspresi muka lu, gue udah tahu. Mata lu berbicara, mulut lu melihat, hidung lu mendengar, telinga lu mencium, ya kan? Duitnya mana, Din? Wah, duit apaan sih? Yang ngomong duluan cowok paling ganteng di komplek ini siapa? Lu. Ah, berarti elu yang harus ngasih duit ke gue. Oh iya ya. Ya udah deh. Nih, Kasih duit. ya Din. Ngomong-ngomong, tadi ada temennya yang nyariin lo. Temen? Perasaan gue nggak punya teman, Klis. Katanya ngakunya temen lo, Din. Malahan dia tahu nama lo dulu tuh si Petot. Oh, sok tempe. Sok tahu. Dari dulu gue nggak pernah ganti nama. Kecuali Udin Penyok, Udin Cungkring. Itu. Wah, kalau gitu dia salah orang kali, Din. Emang namanya siapa sih, Klis? Nggak tahu. Hah? Nggak tahu. Nggak tahu. Namanya nggak tahu. Perasaan temen gue nggak ada yang namanya nggak tahu. Ada juga Tata, Toto, Titi, Tutu. Terus Nah, gua tahu, Din. Temen lu yang satu itu. Apa, Klis? Apaan sih lu, Din? Lu mau ngomong jorok kan? Bukan, Din. Gua tahu nama temen lu yang satu itu. Namanya Teten. Oh, iya ya. Kok lu tahu sih, Klis? Ya tahu lah. Lu kan cowok paling ganteng di komplek ini, di antara temen-temen lu. Nih, Klis. Makasih, Din. Klis. Nih. Ah, akhirnya gue bisa belanja juga. Kadang si Udin emang bawa rejeki. Gue pikir bisanya cuma bawa masalah. Tolong Fitri, Ma. Kenapa lu, Pit? Abis diperkosa? Suruh orangnya merkosa gue kalau berani. Bukan itu, Ma. Fitri habis kemalingan, Ma. Habis kejambret. Ma, anterin Fitri dong, Ma, ke kantor polisi, Ma. Ke kantor polisi? Wah, Emak seneng banget, Pit. Coba ya, orangnya ganteng-ganteng, badannya bagus-bagus. Kali aja ada yang kecantol sama emak. Ih, emak ini ke polisi tujuannya apa sih, Mak? Fitri kan mau ngelapor. Ye, itu kan urusan elu, Pit. Kalau urusan emak kan lain lagi. Bentar deh, emak mau nyimpen belanjaan dulu. Emang lu kehilangan apaan, Pit? Kehilangan tas, Mak, sama isi-isinya. Tas? Waduh, jangan-jangan tas yang entu lagi. Pit, ke kantor polisinya ntar besok aja ya. Soalnya polisinya lagi pada tugas tuh. Hah, masa? Iya, bener. Masa emak bohong sih, Pit? Hehehe. Jangan tidur dulu lu. Lu mesti jelasin sama gue. Tuh tas dari mana? Ya, emak udah pikun. Padahal tadi siang kan Udin udah ngasih tahu. Masa emak lupa? Emang lu udah ngasih tahu itu tas siapa? Emak udah dibilang Udin nggak tahu. Sialan, itu bukan berarti lu udah ngasih tahu. Gimana lu mau ngasih tahu ke gue kalau lu sendiri kagak tahu? Sekarang lu tahu apa kagak itu tas siapa? Tuh kan, emang bener mak lupa. Emang mak pikun. Heh, anak bloon. Itu berarti tasnya si Fitri. Soalnya tadi siang si Fitri cerita sama emak kalau dia habis kehilangan tas. Kok Mbak Fitri nggak ngasih tahu kalau itu tasnya Mbak Fitri, Mak? Padahal tadi pagi Udin ketemu loh. Dia kagak tahu kalau tasnya ada emak lo. Oh, bloon. Emang, Mak, kadang-kadang Mbak Fitri emang bloon. Oh, tasnya yang bloon, Mak. Dari tadi diem nggak ngomong-ngomong. Itu. Ngapain sih lo? Biasa aja lu, Pak, nguapnya. Mulut-mulut gua terserah gua. Ngapain sih, Din? Nguap sembarangan lu. Nguap di tempat sampah sono. Lu ngapain sini, Din? Gue mau nanya, Klis. Kira-kira Mbak Fitri udah bangun belum ya? Ya nggak tahu, Din. Emang tidur sama gua apa? Oh gitu ya. Terus yang nemenin Mbak Fitri tidur siapa dong? Dia kan janda, Din. Ya paling tidur sendiri. Kalau gitu, yang tahu Mbak Fitri udah bangun siapa ya, Klis? Kayaknya sih cuma Tuhan yang tahu, Din. Wah, lu jangan bawa-bawa nama Tuhan, Klis. Sholat aja nggak pernah. Lagian, alamat masjid komplek ini lu juga nggak tahu, ya kan? Nah, ya udah, gue mau nyari Mbak Fitri sendiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagu lo, Din. Tapi Oh, kalau itu ada. No di belakang sono. Masuk aja deh. Kalau buang air kecil 1.000, kalau buang air besar 2.000. Kalau dua-duanya gue diskon gope. Masuk aja sono gini. Duh, kamarnya si Udin yang mana ya? Kamar mandinya bukan di situ, di belakang. Maaf, Bu. Saya nyium bau pesing di sini. Saya pikir ini kamar mandinya. Bukan. Belakang sono. Iya, Bu. Waalaikumsalam. Mak, ayo sekarang yuk, Mak, ke kantor polisinya. Udah siap kan? Ntar aja dulu, Pit. Nungguin si Udin dulu. Soalnya kagak ada yang jaga rumah nih. Aduh, Mak, sekarang aja, Mak. Ini Fitri aja udah bangun pagi-pagi, udah rapi kayak gini. Ayo dong, Mak. Mak katanya pengen ketemu polisi yang ganteng dan gagah. Iya sih, tapi bagaimana dong kagak ada orang di rumah. Wah, cewek itu kan yang tasnya gue jamret. Wah, gawat nih. Gue harus ngumpet. Bentar, Pit. Ribut-ribut ada apa sih nih? Fitri. Maksudnya? Iya, Mbak Fitri. Maksud masukin, mau masukin balikin ke Mbak Fitri. Aduh, kena gue tolol. Loh, kok kosong? Mana duitnya? Kok duitnya nggak ada? Kemarin ada deh. Mak, duitnya mana? Udah habis, gue belanjain. Ya, Mak. Duitnya siapa juga? Gimana gue tahu kalau itu duit lo sama tas lo, Pit? Ya udah, ntar gue gantiin semuanya. Din, patungan ya. Lukisan, Mak. Ah. Mas Udin, apa kabar, Mas? Udah lama nih kita nggak ketemu ya. Kangen juga nih. Kan kemarin baru ketemu. Oh iya ya, baru kemarin. Lagian ngapain lu di kamar gue? Ah, pasti nyari tas kan? Iya, Mas. Saya nyari tas yang saya titipin kemarin. Ah, tasnya udah gue balikin sama Mbak Fitri. Lu temennya Mbak Fitri kan? Loh, kok Mas Udin tahu sih? Ya tau lah, orang Mbak Fitrinya masih di depan. Ya, kita ketemu aja. Yuk. Bu, jangan, Mas, jangan. Saya nggak mau ketemu sama dia, Mas. Oh, Ah, Ayo. jangan, Mas. Ah, malu-malu ah. Ayo. Jangan, Mas. Ah. Ya, ntar ditambahin sama si Udin.